Nyob zoo nawb, nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 29 na. Kaj ntug tag kis ces yuav yog vas thib 30 lub 4 hlis ntuj na lawm. Ib pliag ntshis xwb twb tag lub 4 hlis lawm thiab ntag ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm mas tsis tos li cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Ua ntej no kuv yuav los hais nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg sawv daws na. Qee nej lub me sij hawm muaj nuj nqis tuaj koom kuv thiab kuv yuav tham ib sob lus tu tu siab. Sob lus no mas yog kuv yuav mus rau nram Vias Cas, kuv yuav mus yuav pib nyob hoom. Kuv yuav ya nyob hoom tuaj mus rau puag pem Fab Kis av loj. Es sob lus no yog kuv yuav hais rau tus me txiv laus Pob Tsuas Lis los puas yog txiv nraug Npliaj Cib nyob rau sab teb chaws Fab Kis av loj na. Es txiv nraug Npliaj Cib, yog koj pom kuv muab koj daim duab los lo rau ntawd no ces thov koj zam txim pub kuv thiab koj ho tuaj tos kuv tom tshav nyob hoom na. Kuv tuaj saib koj, es vim yog li cas lawm, kuv yeej tseem pom koj tuaj saib kuv thiab tab sis kuv tsis pom koj lawm. Ces hnub no kuv ya nyob hoom tuaj saib koj na. Es koj yuav tuaj tos kuv, yog hais tias koj laus laus lawm koj tsis pom kev tuaj tos kuv no ho hais koj cov tub tuaj tos kuv thiab. Es kuv yuav tuaj saib nej rau puag pem Fab Kis teb, kuj xav pom nej lub teb chaws, tuaj xav nrog koj noj mov ua ke los puas yog kuv tus niam laus nej noj mov ua ke, tuaj xyuas nej tej vaj tej tsev. Kuv twb pom koj los tso koj tej vaj tsev kuj tsis yog hais tias dog dig, nyiaj zoo kawg nkaus li. Kuv yeej zoo siab tuaj saib thiab tuaj txhawb koj, zoo siab nrog koj kawg nkaus li na. Es kuv xav tuaj nrog koj tham thiab noog koj lub moo hais tias ua ntej ntawd kuv twb los ua ib thaj neeb saib koj tag lawm, es koj txhob tu siab os, koj los mloog kuv tham na. Peb tseem sib txhawb mus lawm tom ntej. Kuv twb ua ib qho npau suav tsis zoo, ces kuv twb nyab xeeb koj kawg nkaus, kuv thiaj li tau los ua ib thaj neeb saib koj no. Koj cov ntsuj cov plig mas tsis tsawv kawg nkaus li na. Koj cov ntsuj cov plig tsis tsawv, me ntsuj duab ntsuj plig tsis puab cev li lawm. Kuv thiaj li tau hais koj hais tias koj ntsuj koj plig tsis puab cev lawm, es kom ua neeb mus raws ntsuj taws raws plig. Koj tsis mloog kuv hais ne, koj yeej yuav kuv lus lawm thiab koj thiaj li tsis tuaj tawm tsam kuv, koj thiaj tsis tuaj noj kuv nkaub tuav kuv npe. Tiam sis mas koj tsis ua ib thaj neeb hnyav hnyav los kho koj, kom kuv tus niam laus los ua ib thaj neeb kho koj, es nim no tso nkawm qhua puav toj, nkauj puav toj nraug puav pes, mus puav koj me ntsuj duab los kom txhij, me ntsuj plig los kom txhua, es cia koj me ntsuj duab mus saub, cia koj me ntsuj plig mus seev. Hnub no kuv hnov hais tias koj tau mob tau ntsaj lawm, es koj tseem mus pw hoo maum rau ua si lawm no kuv hlub koj kawg na. Peb thiab nej ces peb txawm tuaj tham pem los yeej tsis lom zem, yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj txhawb los peb hais tau li peb txoj kev xav. Peb tsis tau ib pob nyiaj los yeej tsis ua li cas. Es hnub no kuv hnov hais tias, es nim no koj tau mob tau ntsaj lawm, ces koj tsis tshua meej pem lawm, koj mus pw hoo maum rau ua si lawm no mas thov kom koj zoo rov qab los na. Thov kom koj zoo rov qab los es yuav los ua ib qho qauv zoo. Yus twb hais tias yus yog ib tug uas nim no los tham lus qhuab ntuas thiab yus yuav los tham yus tej kev cai dab qhuas thiab yus yog ib tug yuav los tham txuj ci. Es yus nco qab ntsoov hais tias yus yog ib tug niam ib tug txiv, yus tsis yog laus neeg tu plaub tu ntug, yus yog neeg laus ua niam ua txiv rau ntawm ib tsoom Hmoob yuav tuaj kawm. Yus cia li mus ua laus neeg txiav plaub txiav ntug, ces tsam no ces dab nyeg tsis tso lus los dab qus thiaj muab tau ntsuj lawm. Ces ntshe zaum no dab qus muab tau ntsuj lawm ces yuav tau xyiv fab tiag tiag es thiaj li zoo tau rov qab los na, thiaj li zoo tau rov los. Es los lawm no ces los ua niam ua txiv es los tham nim no yus li txuj ci xwb. Yus twb yog ib tug hais tias Hmoob li txuj no ne, es yus muaj txuj los yeej meem nthuav, muaj ci los yeej meem hais, tiam sis yus tsis txhob mus ua laus neeg tu plaub. Yus mus ua laus neeg tu plaub ces thaum ntawd yus tsis txawj tu, ces yus tu mus haum rau ib tog, ces tshuav ib tog lauj. Ces tog es tsis haum ntawd ces yuav ua neeb nphau ntees, ces thaum ntawd yuav muab yus nphau mus rau lub qhov ploj qhov tuag, qhov puas qhov ntsoog. Ces tam sim no yus me ntsuj me plig thiaj tsis nyob hauv vaj hauv tsev lawm. Yus me ntsuj me plig thiaj li tau ua nim no mus pw rau lav mob, es kav tsij zoo tsuag tsuag rov qab los na. Peb tos tos koj, peb rawm rawm pom koj thiab yuav tuaj sib txhawb rau saum huab saum cua. Cov niam cov txiv cov me phooj ywg txhua leej thiab txhua tus, kuv txawm hais li no los thov nej zam txim pub kuv na. Nej txhob xav li cas. Kuv mas kuv yeej tsis yog yuav tawm tsam ib tug twg, kuv tsuas yog los tham raws kuv txoj kev xav xwb. Txij li hnub no lawm tod, tus neeg hlub koj thiab yuav hwm koj thiab nws paub txaj muag, ces koj mam mus hais, mam mus tham. Tab sis koj mus tham ib tug tib neeg twg, koj yuav tsum xav tom ntej tom qab, yuav tsis txhaum lawv koj mam li tham. Ho yog koj tham es yuav txhaum lawv thiab koj yuav mus muab lawv ua yam tsis zoo, ces yuav tau tso tseg txhob ua lawm, es cia luag ua rau yus xwb mog thiaj yog qhov zoo nawb tij. Cia luag ua rau yus xwb thiaj yog qhov zoo. Koj xav na, peb ib txwm sib raws puag thaum chiv keeb yus huam yuaj, peb sib paub rau saum huab cua, ib txwm tuaj tsa tes xwb, twb tsis zoo, twb txhaum. Tam sim no lub ntiaj teb no kuv tsis nkag siab li lawm. Muaj tsov muaj rog, sib ntaus sib tua. Lub ntiaj teb no cia li yuav kub hnyiab mus lawm, ua rau ntawm luag tej mas kuv tsis paub na, tab sis kuv tus kheej ces kuv cia li xav tsis paub tag li lawm. Kuv yeej xav hais tias ntshe hnub no yog koj los kuv yeej ntshai ruj rwg tsam tag kis yog kuv. Mas peb tham lus qhov twg los peb yuav tau mam xav mam tham. Qhov peb yuav ua es lub teb lub chaw yuav yuav tsis tau ces peb yuav tau tso tseg, peb txhob ua. Peb tsis yog laus neeg mus tu plaub tu ntug. Peb yog neeg laus ua niam ua txiv lawm ces peb ua ib qho qauv rau lwm tus tuaj kawm, tuaj xyaum hais tias, nej mus xyaum tus no na, tus no txawj hais lus zoo thiab nws laus lawm tab sis nws tham lus tsis muaj ib lo yuam kev, tsis muaj ib lo yuav hais txhaum rau leej twg. Mus xyaum. Thaum ntawd yus tsis xav tuaj mus nyob coob coob los yus yuav tau coob coob, yus tsis xav muaj phooj ywg los yus yuav muaj na. Es mus pw hoo maum, mus rau ua si lawm los thov kom lub ntuj pab Yawm Saub rub tes, Vajtswv foom koob hmoov kom koj zoo tsuag tsuag rov qab los, yuav los tham ua nim no peb yuav los qhia txuj xwb. Yus muaj txuj li cas yus yeej meem nthuav, yus muaj ci li cas yus yeej meem hais. Es yus tsis txhob mus nrog luag txiav plaub txiav ntug lawm. Yus txiav los luag tsis yuav na. Yus txiav los yuav tsis haum luag, yus laus lawm yus tsis txawj txiav. Yus txiav cuaj los kaum los zoo los muaj ib los yuav tsis haum zoo. Nyob li lub pob zeb yus tso ces yuav nrov ploom kiag rau hauv qab thu dej. Qhov no yog ib qho tsis zoo. Es yog hais tias mus pw hoo maum rov qab los zoo rau ua si, poob nyiaj poob txiaj ntau ntau lawm, los txog ces nco qab ntsoov hais tias luag tsis tau nrog yus noj nqaij daig dab haus dej daig nru, ces yus txhob quav ntsej. Yus kav tsij muaj ci dab tsi los yus yeej meem mus nthuav tawm tuaj xwb. Ho cov yuav mus sib qhuab sib qhia, koj yuav tua kuv YouTube, kuv yuav tua koj YouTube, koj cem kuv nyuj quav ntse zis nees, cem kuv qhov dev qhov npua qhov nyuj qhov twm ces tsum kiag, thawb tsuag tsuag mus xwb. Es yus mus nthuav yus li txuj ci rau luag tuaj mloog xwb. Tus txaus siab tuaj lawm los kav tsij nram nroos maj maj tuaj, ho tus ho tsis txaus siab tuaj los hla mus lawm los tsis ua cas, nqa tes ua tsaug. Rau qhov nim no YouTube coob coob lawm, muaj cov ntau lawm, ces sawv daws tuaj saib tsis yeej lawm. Lawv tuaj saib cov lawv ib txwm caum, lawv tuaj saib leej twg hais lus zoo thiab muaj txuj ci coob ces lawv mus caum tus ntawd lawm xwb. Qhov yus mus sib cav sib ceg, tsis hais kuv los koj, tsis hais lwm tus, yeej nyiam nyiam mus mloog tias, ua, mus mloog seb yog lawv sib ceg li cas, tsuag tsuag pom lo duab rau tus tod lawm, kuv los yeej mus mloog li ntawd na. Tiam sis ho yog hais phem dhau lawm no ces tso cia. Peb cov poj niam no, kuv tsis yuav hais leej twg na, kuv tsuas yog tham pem xwb. Kuv tsis noj leej twg nkaub, kuv tsis tuav leej twg npe. Yog leej twg tseem los cem kuv los tawm tsam kuv ces tus ntawd yog tus phem thiab tus lim hiam na. Peb yog ib tug poj niam, peb tsis txhob mus nrog txiv neej ua loj ua heev ua ntuj ua teb. Nej nyob rau lub teb chaws vam meej, es nej thiaj mus nrog tau lwm tus ua ntuj ua teb ua loj ua heev. Hais lus ka moo los tsis txhaum, tab sis peb yog Hmoob Nplog, peb yog ib tug poj niam xwb. Txoj kev peb yog mus nrog lawv sawv sib luag. Peb yog Hmoob Nplog peb tsis ua. Thiab kuv yuav qhia rau nej hais tias, yus yog ib tug cawm seej, yuav los kho ntiaj teb, yuav los cawm ntiaj ntug. Yog leej twg tawm tsam kuv los kuv yuav mus yuav qhov zoo xwb. Niam txiv huab tais ntuj tso kuv los kho me tub me nyuam kho ntiaj teb lawm ces kuv yuav li qhov ntawd xwb, kuv txhob mus yuav qhov tsis zoo. Ces luag tej yuav pom kuv, luag yuav thuam kuv, luag yuav hais tsis zoo hais tias nws yog ib tug neeg txawj dag, nws yog ib tug neeg phem, nws yog ib tug neeg ntxias noj ntxias haus ntxias noj ntxias qhe. Luag hais tias ncauj qab rog nplaig qab ntse, ntxias noj ntxias qhe xwb. Lub ntsiab lus tiag tiag nws lub siab tsis zoo li nws lo lus, ces luag yuav muab yus ntsia tsis muaj nuj nqis. Es kuv hais rau nej hais tias, kuv yog ib tug cawm seej, ces kuv yuav los kho ntiaj teb mog. Ib tug niam tshuaj, Kuv ib txwm yeej paub paub tshuaj, kuv niam kuv txiv kuv pog yeej qhia tshuaj ua ntu zus rau kuv. Ces hnub no kuv yuav los qhia kuv haus tshuaj pub rau kuv haiv me Hmoob. Leej twg tsis muaj mob los tsis ua li cas, leej twg ho muaj mob es Nplog hais tias li xaj dua, tab sis peb Hmoob ces hais tias hnyuv qhov quav ua pob. Leej twg muaj mob txog li no, txhob poob siab tiv tauj kuv, kuv yuav cawm koj raws li kuv tus nim no faj tim huab tais neeb tso rau kuv na. Leej twg muaj mob kab phaub, muab tshuaj tsis zoo, txhua tsav txhua yam mus hoo maum los tsis zoo, tiv tauj kuv, kuv yuav pab koj. Leej twg nim no muaj ntshav siab ntshav qab zib los txhob poob siab, kuv yuav pab koj. Nws mob ntshav siab ua rau nws kiv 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 taub hau, nws mob taub hau tas mus li, nws zaum zaum nws sawv tsees nws qhov muag tsaus ntais, mob nws xwb qwb mob nws duav ntawd, kuv yuav pab cawm koj kom koj zoo. Koj txhob khuv xim koj cov nyiaj koj thiaj zoo na. Koj yuav tau cov tshuaj ntawm kuv mus lawm, koj yuav tsum saib koj cov tshuaj kom muaj nuj nqis los puas yog koj pob nyiaj kom muaj chaw rau. Rau rau siab haus yuav tsum zoo. Leej twg muaj tus mob xws li kuv hais mob laug mob duav mob xwb qwb mob ib ce, kuv muaj tus tshuaj li ntawd tab sis tsau cawv haus xwb. Kuv yuav tsis muab hwj cawv rau koj na. Nyob txog rooj teb twg los yeej muaj cawv. Kuv tsuas yog muab pob tshuaj rau koj xwb, koj mam mus yuav cawv los tsau. Ib hnub haus peb zaug yuav tsum zoo xwb. Es kuv lus ces tsuas tuaj tham me ntsis li no xwb, kuv yuav tsis tham ntau. No kuv tuaj qhia kuv haus tshuaj thiab kuv tsuas yog tuaj tham hais tias tus Laj Lis no nws tshooj uas nim no YouTube tau uas nim no tuag lawm no mas kuv hlub kawg. Ces ib yam nkaus li yog yus muaj mob, yus mus pw hoo maum mus rau ua xis lawm, kav tsij rau rau siab ntiav nyiaj rau nais maum kom nais maum kho kom zoo tsuag tsuag rov qab los yuav los nyob rau saum huab cua. Nco qab ntsoov hais tias yus mus kev saib zoo zoo mam mus thiaj tsis dawm ko taw, thiaj tsis mus ncaws pob ntoo na. Es kuv tham li no xwb, kuv yuav tsis txawj tham pes tsawg los rau koj los ho zam lub txim pub rau kuv na hais tias ua cas koj yuav hais lus mob kuv tshaj plaws li no na. Tus tseem nco koj tseem hlub koj los muaj, tus ntxub koj tus tsis nyiam koj los muaj, peb ua neeg yeej zoo li ntawd na. Es kuv yeej hlub koj thiab yeej xav pom koj kawg nkaus li. Kav tsij maj maj rov qab sawv los nyob rau saum huab cua, kuv thiaj li tuaj tham ib sob lus li no rau koj los cov niam cov txiv, cov me phooj ywg tuaj saib thiab tuaj caum, cov tuaj saib thiab tuaj nim no txhawb. Ua tsaug rau nej txoj nim no lub sij hawm muaj nuj nqis, nej txoj kev hlub tuaj txhawb kuv ua ntu zus. Es peb haiv me Hmoob tsawg tsawg es peb yuav tau sib hlub thiab na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej, mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm.